de YouTube, yo soy Isabel. Pueden ver, estoy aquí estoy aquí en casa, ¿sí? Pueden ver. Entonces voy a hacer 4 horas sin hablar. Y empiezan ya. ¿Aló? ¿Y qué tienen que hacer? Un audífono. Sí. Ya. Muy chévere. Yo también. Bien, papi. Sí. No. Ah, yo no sé. Pero el sábado sí. El sábado. Ah, no, papi. A mí me recogen a las 11. No sé. No, no dijeron. Ya, Emanuel tenía clase hoy. Ah, Isa tampoco, entonces hoy hay entrenamiento. Sí. Sí, está muy bueno. Sí. Pero mucho.